Masan phat pha, phat loupi eipeuva Pathen loupi thangvah in um jo hen lang. Tun lha phat a Pathen lekhabu theng hung khilna diu ahin. Lhacha mi thum thulhem hi ga sim lang jui te. Thupi diu a chun mopohna ti hi ahi. Bible chang ga sim lang cha chang 14na, Matthew bung 25. Ijeh inem itile asohte koukhom a, anei chengse amaho khut a pehdoh a, khol gamla a chemang mi khat tobang ahi. Aman khat chu talent 5 apen, khat talent 2 apen, khat talent 1 ma apen, athat a jo kham cheh in sum apen, akipatdoh tai. Chuin talent 5 sangpa chun chupettah chun achen hichun akivei in talent 5 ma avei kan beh ahi. Chubang ma chun talent 2 sangpan chu talent 2 ma avei kan beh ahi. An talent 1 sangpa vang chun achen leiku lai chun, leiku alai in apakaipa sum chu gasel mang tan ahi. Bible theng simnau Pathen chan chuan phattheiboh peh un lang. Sopi u le naote ho, tuni lha phat in giltah in gel te Christian hinkho hi pengthahna dihtah nei. Ahilouleh tachu nangma Jesu Christa huhhingna dihtah nei nahi a, ahilouleh Christian dihtah nahi a, hichun lhagao mang ding ngainatna hi nanei ngai ahi. Nei jong inei diuva aumsa ahin ahi. Hijeh chun itoh diu, talent eipeh ho hi sumil kha diu thil tijat umtah ahi. Talent 1 apehpa hin, hitichun Pathen sum chu leiku alai jin, hitichun asel mang tan ahin ahi. Ama chu iti tam iti a, ahung kile kit phat a chun, kah le gelna muthim thikhol khol a dingin asol tan ahi. U le naote ho, chan ineina diuvem? Leigam a hin imopohnau hi atam behseh jengin Christian hinkho hi mi tamtah hin ihethem thei pouve. Lhagao mang ding ngainatna, ahilouleh hitachu nangma kisudam in lang mi khat jong sudamna, lhagao a damna, dammona tamtah inei lai uve. Lhagao a tahsa lam chun damna ti jong lhagao a damlouna tamtah inei thei uve. Chua kona na insahpa malsomna nagathumpeh a, adamna dinga, lhagao damna dinga taona peh vang, gataopeh vang ibol thei uve. Nei le gou senna jong ahipoi. Itu icha ipa, ilou i u nao a ding jong tao thei ahi. Gataopi jeng thei ahi, thil baipen ahi, sopi u le naote ho. Hijeh chun imopohnau hi phat khat le Pakai Jesu Christa toh kilamto teng leu, nangman ijat navei pung nam, nangman huhhing gam a chu ijat napuilut hinam? Hitachu nangman tahsan jal a mi ijat napengthahsah hinam? Ahilouleh mi ijat thilpha nakom uva, athil theng naseipeh a, aphachacha nakom uva, mi ijat chu huhhingna gam a napuilut, nachate chu tah lhagao gam a huhhingna gam a napuilut hinam ti hi phat khat le Pakai Jesu Christa chun calculate eibol diu ahi. Ahilouleh tichun audit eibol nikho teng le apung chu um ding hinam ti hi giltah in gel u hite u le naote ho. Hijeh chun mihem hinkho imacha hilou dan iheuvin ahi. Hijeh chun ima jouse iboipi uvin leigam a thil le lo, haosatna le khovel nopsahna hilou, inchen louchen hin kisulunggim un. Ahinla imopohnau lenpen chu hi lhagao mang ding lainatna, chate ding huhhing gam a um hinam tiu, ahilouleh tachu ihoubung dam a hinam, khosung dam a hinam, ka insung dam a hinam, lhagao lam a ti imopohnau hi kihetthem theilou jeh un, inam sung, insung, igamsung, ihoubung sung a boi jeh un, dipdapna hise, ahilou natna hise le na hin jong hung leng peh intin, hiche chun pom dan ithem thei pouvin, san dan ithem thei pouvin. Amavang mi pengthah dihtah ho chun ama loupina le ama choiatna le atha hat a thilbol theina in mang jouvin te ti hi. Mi pengthah dihtah ho ahiuva hichun, iman jong iman jo diu ahi. Thilbol thei loupi kiphondohna iman jo diu. Mi dinga malsomna na chu tong na chu. Chuteng le Pakai Jesu Christa nangman phatthei nahin boh a, thahatna namu a, aloupina namu a, teng chu imopoh nau ikihetdoh thei diu ahi ti hi. Hun lha phat a Pathen min loupina ikitilkhou nom u chu, u le nao te ho. Hijeh chun ima jouse kicheh lou ngen iboipi uvin, ilhai jiuvin nitin ahin, ahivanga kicheh pen thina hi koiman ipel thei lou, ito ngei ngei diu ahi. Ito ni kah uva hi, leigam a hi idam lai sung uva hi, italent eipeh ho hi isuhmil kha diu thil tijat um tah ahi. Thupi tan nikho teng le nangman ipi sunlam nanei ding ham? Hoicham lhagao gam a nanatohna, ahilou hoicham naveipung chu eiti talou. Ipi sunlam ding kanei hinam, ahilou le hiti chun seichat ding nanei hinam? Ahilou le na Pathen thusei a navatoh ho, ahilou le ipi ipi na thilpha bolna ho sei ding nanei hinam? Hijong giltah in gel u hite. Christian insung, Christian hinkho a hi, leigam a hin dam jongle lhagao gam a idam lou thei u ahi ti hi. Lhagao lam a damlou kha ti thil tijat um tah ahi. Corona ahin, ahilou COVID-19 sanga thil kichat um pen lhagao lam dammona hi ahi. U le nao te ho, giltah in gel u hite. Lhagao lam a dammo kha ti thil tijat um tah ahi. Hijeh chun idam lai hinkho phat chomcha khat sunga mana hetoh loi loi diu ahi. Ahin na thupha hi, leigam in chonset gitlouna hi akino tan, lhagao engse jong kino tan, chonset thilbol thei jong kino tan. Hijeh chun Christian mihing dihtah, lhagao a hinna dihtah nei nahi a, huhhingpu nangma nakisan a hichun Pathen thu nalhangsap loi loi a, hitia chu insat inlangpa dinga malsomna natoh a, lhagao thu nasei a, ahilou le hitia chu Bible thu sim a tao, nataona manga hitia chu lhagao mang ding lainatna hinkho naman a, nalunggel, nangaitona jouse hi napeh phat ahitai ti hi, nitin in mang thei, nikhat a pungkah khat khat hi mang thei dingin Pakai Jesu min in kitem kit u ahi. Hijeh chun u le nao te ho, tun lha phat a hin giltah in gel u hite. Akicheh pen thina hi ito tei diu ahin, ipel thei lou u hijeh chun, hichea dinga chu kigosa i um u hinam? Nungah som ho chunglam chu vetna chun, nungah nga ho banga lungthim bia i um kha diu thil tijat um tah ahi. Mou in neipi chi tah a hung ding ahipouve, hiche lamto dinga kigosa i um ngai ahi. Hijeh chun kigosa um ho chu iti um ding ham ti chun, nitin a Bible thu ho ngaito tao a, avahchoi lou sa ta chu, amin loupin dinga, hitia chu ama choi-atna nitin a itoh diu ahi ti hi Pakai Jesu Christa mina kitem nom kit ahi. Tun lha a molchom tah a igelna ho, athuhing Pathen in chan chu an phatthei boh peh tauhen. Amen.